AVC ni incamake yo kuvuga accident vasculaire cérébral. Ni ukuvuga accident ni ikintu gishika bukwi na bukwi. Vasculaire no kuvuga imitsi itwara amaraso mu mutwe. Urumva ni ingorane ishikira imitsi itwara amaraso, mugabo bigashika mu bwonko bwacu. Nico bita AVC. Hama tuca tuvuga ko AVC ziri mu bwoko butatu. Hariho AVC ischémique et AVC hémorragique. Izo bwoko hanini ni bubiri. Ni ukuvuga umutsi urazivye, aho amaraso yashika ntagishikaho, niyo bita AVC ischémique, ni nayo igwiriye cane. Hariho na AVC rero hémorragique, ni ukuvuga amaraso, umutsi urapasutse, naho nyene ntuba ugishitse aho amaraso yaza gushika, kandi aca naza agafyonda, kuko umva ucugira amaraso mu mutwe. Ni hanini nizo zibiri. Kese muri ya AVC hémorragique hari iterwa canke ugasanga nk'umuntu yafise imitsi yavutse imeze nabi, nayo igatera ikibazo. Nizo bwoko bubiri canke butatu bw'ama AVC. AVC numva ko nta gituma nyezina ubwo nyene kitwa, mugabo hariho ibintu bituma iza. Hanini ikintu gihagaze kuri AVC, dufate tuvuge iyi AVC bwa mbere, uyu muti uziba, AVC ischémique. Ikintu nyamukuru kiyitera nico bita atherosclerose, ni ukuvuga ibinure biza bikitsindagira mu mutsi, mu ntimbaje y'umutima, y'umutsi utwara amaraso mu mutwe. Hama rero uko ivyo binure bigenda vyitsindagiraho, bikagira ico bita ama plaques, nk'ibinompo. Ico kinompo kiragenda gihakura, gashika ahantu bikazibira. Ico kinompo gica kuzibira aho nyene cafashe ku mutsi, canke hagashika igihe kikamanyuka, kikavunguka, akantu gatoya kaca kagenda. Rero imitsi yo mu mutwe ingene imeze, uko ugenda gushika impera, igenda iba mito. Urumva wari ni nk'ituyo itwara amazi. Ikintu cagenda mu itiyo niniya kigashika mu gatiyo gatoya, kigashika ahantu kanya karengana, kigaca kizibira. Nuko rero ako kanompo gato gaca kakazibira, amaraso ntarengana, canke ca kindi bigashika ahantu bigakoranako, vya binomo bikazibira, amaraso ntarengana. Niyo na nyinshi ishika kuri 90 canke 95%. Umva rero iyo izibiye, hariho igihimba c'ubwonko kidasubira kuronka amaraso. Iyo ico gihimba ariko kitaronse amaraso, ni ukuvuga ubwonko bwacu ingene bumeze, igihimba cose gifise aho gitegeka. Ni ukuvuga ico gihimba kitaronse amaraso gica gipfa. Iyo gipfuye rero, aho categeka ntihasubira gukora. Ni ukuvuga nimba ico gihimba categeka ukuboko kwawe, ukuboko guca gucika icatsi, ntusubira kugutegeka ngo ukuduze, guca kubura inguvu. Nimba ico gihimba categeka igipande c'umubiri cose, niryo usanga yagize paralysie nk'igipande c'umubiri cose, ugasanga guhera ku mutwe washaka gushika no kuboko no kuguru ntiyakora. Ego, nivyo novuga biba bivuye kuri ivyo. Ivyo niyo AVC ischémique, aho agatsi kaziba. Ariko gaca gushika naho nyene agatsi kagapasuka, kavuye cane cane mu vyo gupasuka agatsi. Naho igituma nyamukuru ku bantu bakuze ni yavumbuka muri maraso agendana inguvu nyinshi, hama akarengera agatsi akagapasura. Ibi rero biva cane cane kuri tension artérielle, mu gifaransa hypertension artérielle iduze cane. Aha rero naho nyene gapasutse, urumva hariho habura amaraso ataza gushika, kandi ni nayo maraso avuriranye ataza gufyonda ubwonko. Naho nyene bigaruka hahandi igihimba c'ubwonko kitariko kirakora neza, bivuye kubura amaraso canke gufyondwa n'ayo maraso, bica bituma aho categeka hadakora. Mu bisanzwe urabisha amaso kenshi, udafatiye mu kumenya ko umuntu afise hypertension n'ibiki, ntushobora gutandukanya ko ari umutsi wazibye canke ibiki. Urashobora kubona ukicura cane gose ko umuntu yagize ico bita AVC, mugabo ntutandukanye izo zibiri. Ego, bica bisaba ko bagira ibipimo, bakaraba ko imwe yabaye canke iyindi. Ingwara ya AVC, aho ifise isano n'umutima, birafitaniye isano. Nuko bimwe bishika mu mutwe, ivyo bishika mu mutwe bishobora gushika no mu mutima. Niyo novuga isano nyamukuru. Hama iyindi sano nuko wumva no mu mutwe ni imitsi itwara amaraso ibibaye touchée, ni imitsi itwara amaraso igira ikibazo. Mukamuzi ko amaraso kugira azunguruke ku mutima yazungurutse, niyo sano kugira tension iduge cane, wumva ko umutima ufisemwo uruhara. Ego, n'ivyo rero vy'ibinure biza, atherosclerose, uko ishika ku mitsi yo mu mutwe, bishobora gushika ku mitsi aho iri hose, mugabo wumva bica bigira ingaruka mbi cane iyo bishitse mu mutwe, canke bigashika mu cane cane mu mutima. Iyo bishitse mu mutima naho bagize crise cardiaque, bishitse mu mutwe naho bagize AVC ischémique. Nta bimenyetso biza kubura ko umuntu aza kugira AVC itarashika. Gusa igishika uragira ibimenyetso, kandi urumva ibimenyetso nibyo bigenda bikura. Ni ukuvuga n'umuntu abonye ikimenyetso naco coba gitoya kijana kuri AVC, yokwihutira kuja ku baganga bagira ico bamufashije. Ivyo bimenyetso navyo ni vyinshi, ariko hanini kikuru nyamukuru ni uko hari igihimba kimwe c'umubiri kidakora uko categerezwa, bivanye n'uko hari igihimba co mu bwonko kitariko kirategeka uko categerezwa. Ugasanga ukuboko ntikugikora, ukuguru ntigukora, ugasanga umunwa ntugikora neza, canke n'umuntu ugakebana, ugasanga umuntu ariko aravuga ibintu bidatumbereye, ugasanga umuntu ijisho ryiwe ntashoboye kuryugara. Ni ibimenyetso nk'ivyo bikuru, canke umuntu akagira kumeneka umutwe cane birenze, canke kuzungurikwa. Ivyo bimenyetso bihabaye, umuntu yokwihutira kuja kwa muganga bakamurabira icabaye. AVC umuntu mu kwirinda yirinda ivyo tuvuga ko biyitera. Twavuze ko iyi AVC amaraso ava agatsi kapasutse ko iterwa cane cane na hypertension, ni ukwirinda ko tension yawe iduga. Bishitse ukaba uyigwaye, ugafata imiti neza, tension ikaguma imeze neza, iyo uba uyirinze kuri hypertension. Urumva na hypertension barayivura, faut gukurikirana n'abaganga bawe tension bakayivura, ugafata imiti neza, tension ikaba imeze neza. Dufate kuri iyindi nayo ikunda gushika aho imitsi iziba, biva kuri imwe twavuga ngo ni atherosclerose, ibinure bigenda bikitsindagira mu mitsi. Hariho byinshi bitera, bituma iza. Umuntu ashobora kwirinda, ni ukwirinda kunywa itabi, ni ukwirinda kugira ibinure byinshi mu mubiri, ni ukwirinda kugira ibiro byinshi, ni ukugira imyimenyerezo, ni kutanywa inzoga canke kunywa dukeya. Hama hari ibindi nawe n'indwara yaba hypertension canke diabète bituma igwirirana. Iyo urwaye tension canke urwaye diabète, ukivuza neza. Ego, ivyo umuntu afite ico bikorako kugira izo ndwara zigabanuke.